Nama nakubwiye reka mfe gushira ako kana tekana jewe nako gashi urenda nezerewe cyane nzokubona ryari ariho gamana byaheze harakara yaruke nkurabe shushu ni iminsi nyinshi zisigaye gasheri wanje. Hanyuma rero madamu urabona urwego rwa mbere turaruhejeje kanashimye cyane ujyo muri leta civile yatunyarukira iki urabona byo bo hanyuma rero yateye n'igikumu wateye igikumu nico gituma nagomba kukubwira uru rubanza rwanje niwe ngenye uzurukurikirane gushika ku mpera ntangorane nta kibazo urumvikana nisezerano we uratugaruka ntore Basha sinanyije bamwe twari nasha baranjana hanyuma rero isomo cyenda guhereke nagira ngena ni moto sheri none guherekeza none ku moto ntitujana turajana guherekeza nze gushikana amahoro amanani ntasubira inyuma ibisigaye ego bugendera amaguru wenda ntako oya ntasiga uragenda ni moto wenyine oya vrema ategeza yewe nta kimwe je ndijana ashikane muhira babone yuko tuvuye ku rubanza nta kimwe hari ubundi afise ijambo avuga Nawundi yatembera aha rero yemwe wa muntu utavuga ijambo ngaha kuri umuntu yishengereye yitavye Imana ukazogaruka kugorana nguri n'ivyo baza tuzoguhindura ijambo ryoreje ko niryo nyene wa muntu ufitiwe ideni n'uwo mugabo utabivugiye ngaha ntuzogaruke kugora aba bantu asize gira amahoro ndasavye ijambo yemwe yaga ego tugira amahoro twese uyu mutama yahora ngaha yari inshuti yari umuryango ba data bari barasabiraniye none rero ashinga ntahe nagira mbaze uwo nzoza ndaba muri uru rugo kuko ubucuti ntibwohera nzoze ndashika ngaha ngironshikira ko tugira amahoro mushinga ntahewe sabwe inka wewe urayaza uti ego aho umugabo nyene rugo yaraye yishengerereye utereka twarasabanye ego me uti maze rero nkaba nahora no mu karenge nawe akampa kandi ego me uti none bene wacu ngaha mu ndangira uwo muntu asigaye nego nzotura ibingoye Ime. nawe akantura ibimugoye me ka karenge kagumeho bwa bucuti bugumeho ego cyane uhesha amahoro ego me mufaso sabwe none ko iri jambo atarivuze yinyegeje uramuzi emwe ndamuzi gira icyo tubariye nawe nyine agira ijambo atahanye ego me murakoze kumpa ijambo tugira amahoro wese tugira amahoro jewe ijambo nagira mvuge sirindi aravuze yuko uyu muhisi yaraye yitahiye bahora bakundana kandi bahora bahana akarenge nukuri ntabeshe nta rubanza twamara ngo rumurenge nawe nyene ntago yamara ngo ruturenge none rero nk'uko abivuze murabona asize ibibondo umuhungu w'imfura nguyu n'uwundi n'uyu nkumbure ntawuzi ingene bigenda bazoshika mu bigero nena mutera kamo ntamfashe urubanza ntazagire ngo nta mugabo ndahasanga araheza azamfashe urubanza ikindi no basaba mwebwe baryango urugi iyo ruvuye ku muryango imbeho iba yinjiye ejo mu gitondo canke hirya y'ejo hakagira igikoma mukumva nkomye ndende murantabara
reka nkubi biyabo nibigomba bigiye kuza birinjira nta rindi nogereka ko tugira amahoro mushinga ntahe sabwe kwijambo rya kirenge gwa rukundo bwa bumwe wari kura urabaza yego ngira ngo urumvise ko usanzwe uhazwi yego uzona dufasha gucunga ivyo biyabo yego nuko namitungana ico tugutumye rero ine agasuhuzo hama ubumwe bubandanye gwa rukundo rubandanye gira amahoro murakoze cyane ndakengurutse na jewe sinare kugenda ntavuze icondi nogaruka ngiye kwitegura gira amahoro gira amahoro abisoza mwisoze abasaba indaro musaba indaro ama tubipfe kubimenya gusa mwisoze gira amahoro ega mufasoni uze kumva kaga karabo kanje yabe nigiye Nina suka yanje. Yase gutema n'umwumbati ngo ndawihembutse. mwe namwe ndarira bakarira Oya wita gukarira niya bizana ntuze kubiryako. Zagucu biturekera twikarira. mwe ikarira Eba. nivyo muzi gasaya mwebwe naje numva vyase Ahora gondo. ndatubwira ko tukarira we mufashe gute nimuze murantemagurira imyumbati ihene Sa? nimuze muratemagura imyumbati turayibona Acha tuyigize. mbera murima nyene mwabonye ko jewe ntaje kubafasha aha nsize so wanyu nukuri vyanse araremvye gose vyase gose yego aha ngiye kurondera umumotari ndabe kungene yo munshikanira kwa muganga Erega shama we. Hema. Nukurigira inguvu. Urawufa umugurisha n'umusarangura. Urabingene bamushikana kwa muganga erega terarembe. ico gituma nanye nivyo ngiye kugira gusa muga mwebwa mugume mukora nta ngorane ndababwira ni mutashe mugasanga ntaje uwo mumotari ndamutuma muca murungi kumwe aze kumugwaza ankurire kugira nanje ntaha muga muravyumva muraguma mukora genda mwijanira yego Simba guteka muhunda kari hasara. je numva n'intege zicitse Ruza. Woho nibiki? Mahoro mahoro. Reka share. Warushiye shade haruhuka. Uhuye n'abasuma? Mvuye kwa muganga. Wa mukwe wanje. N'ubunkuye y'ikirenge. Yo yabaze gucikana. Ari mu bitaro. Ari mu bitaro shasi. Nuhwera suwukira. Oyihangane iremeshe nuko. Oyasha. Kubwo Imana zotora Ese mwana wanje sho rukundo yankunda. Ese rukundo yankunda. Jewe nukuri yo ndabimenya mba nazinduye. Yego. None nta kimwe namenye. Mugabo ntaco. Jewe nukuri nzovuma nzindura yeje. Hogi tugende. Umbarira ukuntu bimeze. Mbega shevye ndakubwira nibiki ko ari uko nyene. None agwariye mu cumba ca kangahe. Navyo niriwe ndarabasha. Jewe mu gatondo naciye nzindura nja kumuraba. Uzobugiye kuraba nde. Reka ntugire ngo aca kwera. Kubwo Imana araba. Jewe mvuyeho mpebuye. Ndahebuye. Izari Imana byose bizohera kandi azotora mitende. Ese uwo mwana wanje ingene yankuba. None gasha reka guca wihebura nukuri kw'Imana. Harya ingwariza cyane ikagenda bukebuka. Kandi kimba batero gasha. Uwo mwana wanje ntagwaye. Yafashwe bukumbi. icyo ngenda twamurimba natwe dushiye guhita bigiziga hariya muri morgue batubariye siko none